Cheeky Bastard is filmed in front of a live studio audience. Oh my god! Where's my roast pheasant? By now I think it's in my lower intestine. You ate it? But I told you my boss was coming over for dinner. Well, unless he likes pork rinds, he's going home hungry. You cheeky bastard. Ha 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 ha